Assalamu alaikum, aijja Eprilor 11 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé de nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Giyé de háliya Eprilor 10 taríkor din Mog bagir dore Monni farat táki no fariyóre Foizi farar mazé táki de giyé de hén halotor mazé Mog bagiye drone hamla goríyóre, ódde guli mariyóre, 12 zon maincóre moot ódde zohóm goijjé de asé. Héçe bútore kiyór át siri giyói, théng siri giyói. Ar tinnó sóro sóro gura fuain mori giyói de asé. E hádesagan goto háliya Eprilor 10 taríkor din goitté de. Yián Mondottú faiyé de riport mutabek zana giyé de. Rohingyar fura koumore RRBr fokkóttu ekkán hotá hoó za. Mog bagi ókkole din din onoráre farattú bair gorí der. Hiyar fore zulum nijjaton gorer, maiyafuaindóre rep gorer. Ze góror mazé maiyafuain cúndor asé, hé góror maiyafuaindóre tani aníyore Mog bagi ókkole zulum nijjaton gorer. Onorá zará Arkanor bútore asón, onorá Mog bagir dore hítarar fúañti tale tale nasa forer. Onoráre ze recone gorá hítara der héndin loibar cómot mazé onorá gal siri tákon. Onorár gal siraniye fura duniyaiye buzíbo de Rohingya ókkole Arkan Armittú recone gorá lor. Taráre Arkan Armiye rilif der. Rohingya ókkole Arkan Armir fokkóttu cánti far. Fura duniyaiye híyan buzíbo de. Onoráttu zaner bóiye Mog bagittú recone gorá luwa forer. Onorá Mog bagir zoriya ferecanir mazé asón dóile, dukkór mazé asón dóile, Mog bagi ókkole kissú dibar cót onoráttu nam muk hala gorí luwa foribó. Onorár halot, onorár surot loiyóre fura duniyare buzái diya foribó. Tohón fura duniyaiye buzít faribó Rohingya koum dukkót asé. Hítara Mog bagir dore e recone gorá lodde. Onoráttu arekkán zinis buzá foribó de ki buli hoilé, dec híyan cúde fathi gorédde hítarar hók no. Híyan onorár bekkúnor hók. Dec híyan fura zatir hók, fura koumor hók. Dec no tákile hondilla óde híyan? Onorá alem ulama ókkol zará asón, onorá koumore buzái don. Onorá elemdar ókkole buzái don. Kemor bútore zará zimmadari gorór, tarár ekkán RRBr fokkóttu hotá hoó zadde ki buli hoilé, onorá 36cán kemor mazé 36 hédmazi asón. Ek hédmazir andare onorá zudi 1000 1000 manúic zudi tuli faron dóile, 36,000 manúic ó. 36,000 manúic zudi se Arkanot dhúker dóile, alhamdulillah, yiánor mazé bekkún zudi se ettefak ói goler dóile, Allah pake sailé híyan dinor bútore, segonor bútore, macór bútore, añárar Arkan añárare azad gorí dit fare. Añárar dec añára ijjotor sáte fait fari. Onorá mazi hédmazi ókkol zará asón, onorá gairot gorón, onorá elemdar manúic. Añárar Rohingya ókkolor bútore cíkkito manúic asé to, elemdar manúic asé to. Añárar Rohingya ókkolor bútore yó dec solai fare de héndilla manúic asé to. Onorá hédmazi, mazi ókkol zará asón, onorá koumore dawat don. Koumore buzón, nizor Arkanor hotáre yad gorí don. RRB sóiyoddá fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.